Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mahid Tasawuf wa Simatu Ahli. Kitab Mahid Tasawuf wa Simatu Ahli. Karangan Al-Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Qala al-musannif Al-Allamah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darain amin. Muka surat 80, muka surat 80. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa Allah wa illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an qadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar." Ada tiga perkara jika ia terdapat dalam diri seseorang, dia akan menikmati kemanisan iman, mencintai Allah dan Rasulnya melebihi segalanya, mencintai seseorang semata-mata kerana Allah, dan dia benci untuk kembali kepada kekufuran setelah dia diselamatkan, sebagaimana dia tidak suka untuk dicampakkan ke dalam api. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman." Sesiapa yang mencintai kerana Allah, membenci kerana Allah, memberi kerana Allah, tidak memberi juga kerana Allah, sesungguhnya telah lengkaplah imannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni bihubbillah wa ahibbu ahla baiti bihubbi." Cintailah Allah kerana limpahan nikmatnya kepadamu, cintailah aku demi cintamu terhadapnya, dan cintailah ahli keluargaku, yakni ahli bait, demi cintamu terhadapku. Imam Al-Qushairi berkata di dalam kitabnya Ar-Risalah Qushairiyah, tatkala cinta meresap di jiwa, tegukan airnya terasa lazat, tatkala minumannya menjadi makanan, dia tidak mampu berpisah dengannya. Seorang pun jangga telah bermadah, "Ajibatul liman yaqulu dzakartu rabbi fahal ansa fa'adhkuru man nasitu. Syaribatul hubba ka'san ba'da ka'sin fama nafadha syarabu wala rawitu." Sungguh ku hairan kepada mereka, berkata ku berzikir kepadanya, apakah Tuhan pernah dilupa, perlukan masa untuk mengingatnya. Minuman cinta penuh di gelasku, ku teguk gelasku satu persatu, kenyang tiada dalam kamusku, takkan berkurang dahaga jiwaku. Yahya bin Mu'az telah menulis surat kepada Abu Yazid Al-Bustami, sesiapa yang pernah merasai seteguk cinta tidak akan dahaga buat selamanya. Lalu Abu Yazid membalas suratnya, alangkah lemahnya jiwamu, di sini terdapat hamba yang telah menghirup selautan air, namun masih membuka mulutnya meminta ditambah. Lalu dia menambah, cinta seorang hamba terhadap Tuhannya merupakan satu perasaan yang bertapak di hati. Ia tidak mampu diungkap dengan kata-kata. Ia akan mendorong hamba itu terus mengagungkan Allah dan mengutamakan keridhaannya. Jiwanya merintih kerana terlalu merinduinya, hidupnya tidak tenteram tanpanya, dan seluruh kebahagiaannya hanyalah dalam berzikir dan mengingatinya. Beliau juga turut menukilkan wahyu Allah Subhanahu wa taala terhadap Nabi Daud alaihi salam yang berbunyi, "Wahai Daud, sesungguhnya aku tidak akan membenarkan cinta terhadapku dan cinta terhadap makhlukku bertapak di dalam hati yang sama." Beliau menambah lagi, tahap rindu itu bergantung kepada tahap cinta. Naam, hadza berbicara tentang ciri-ciri khas at-tasawuf atau as-sufi, atau seorang yang berpegang kepada at-tasawuf, yaitu cinta kerana Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada segala-galanya. Menukil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini merujuk kepada cinta taklif, ya. Cinta ini ada dua. Cinta ada dua, ada cinta tabi'i, cinta nature yang diberikan oleh Allah kepada seorang, seperti cinta kepada harta, cinta kepada pasangan, cinta kepada anak, cinta kepada negara, cinta kepada tanah air, cinta kepada barang yang kita punya, harta dan seterusnya lah, atau cinta kepada kedudukan. Ini cinta yang ada kepada semua orang. Itu namanya cinta tabi'i. Ada cinta namanya taklifi, cinta yang bersifat perintah untuk diadakan kalau tiada. Cinta yang bersifat perintah untuk kita berbuat, kalau itu tidak ada, perlu juga untuk kita mengadakan, yaitu cinta kepada Allah dan cinta kepada
Rasulnya. Untuk kita dapat maksud daripada cinta kepada Allah dan Rasulnya adalah mendahulukan apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya, walaupun ia bertentangan dengan keinginan kita sendiri. Mendahulukan apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya, walaupun ia bertentangan dengan apa yang kita cintai sendiri. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Qul in kana aba'ukum, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau ayah-ayah kamu dan anak-anak kamu dan pasangan-pasangan kamu dan saudara-saudara kamu dan keluarga-keluarga kamu dan harta kamu dan rumah kamu dan barang perniagaan yang kamu risau, kamu rugi, 8 hal ini. 8 hal. Katanya kalau kamu mendahulukan 8 ini lebih daripada Allah dan Rasulnya, serta jihad dengan kamu mengorbankan nyawa kamu untuk Allah dan Rasulnya, maka tunggu hukuman Allah kepada kamu. Dalam hal ini, ayat ini membahagikan 2 cinta. Yang satu cinta tabi'i, cinta nature, yaitu cinta kepada ayah atau ibu, anak, saudara, keluarga, harta, rumah, perniagaan. Semua ini adalah cinta tabi'i. Semua orang ada rasa itu. Tapi kalau mendahulukan cinta ini berbandingkan Allah dan Rasulnya, cinta kepada Allah mengorbankan harta, cinta kepada Allah mengorbankan kedudukan, cinta kepada Allah hatta mengorbankan kita punya keluarga. Didahulukan cinta kepada Allah berbandingkan cinta kita kepada harta, keluarga, anak-anak, pasangan dan seterusnya. Kita dahulukan Allah, itu namanya cinta taklifi, cinta yang wajib untuk kita lakukan karena ianya adalah sebaik-baik ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai orang-orang yang murtad, keluar daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman dalam surat Muhammad itu, fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adzillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Kalau mereka berpaling, tak mahu taat kepada Allah, tak mahu taat kepada Rasulnya, Allah akan datangkan kaum yang lain, gantikan mereka. Apa sifat kaum yang lain? Katanya yuhibbuhum wa yuhibbuna, dicintai oleh Allah dan mereka cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya mahu berkorban walaupun dengan nyawa sendiri untuk Allah dan juga untuk Rasulnya. Itulah hakikat kecintaan kepada Allah dan Rasulnya yang menjadi ciri khas kepada ahli at-tasawuf. Adapun ahli tasawuf, pakaiannya pakaian tasawuf, mungkin berbicara tasawuf, mungkin daripada penampilannya nampak tasawuf, tapi duit didahulukan, kemasyhuran didahulukan, publicity didahulukan, pangkat didahulukan, berbandingkan kepada Allah dan Rasulnya, syariat Allah diabaikan, perintahnya diketepikan. Maka dalam hal ini dia hanya punya nama saja yang glamour, tapi tidak ada hakikatnya. Faham Tom? Kalau kita melihat kepada orang, pakaiannya bukan mungkin tidak nampak pakaian orang-orang tasawuf, tetapi perintah Allah didahulukan, perintah Rasulnya didahulukan, kehendaknya ikut kepada Allah dan Rasulnya, hatta pakai tie, dia tasawuf. Hatta pakai coach, dia tasawuf. Apa sebabnya? Sebabnya tasawuf itu amal, bukan hanya labelity pada pakaian atau pada tasbih atau pada tongkat ataupun apapun juga. Tapi kalau ada orang pakainya tasawuf, pakai tasbih juga, yang itu menjadi kebiasaan orang-orang yang ada dalam tarekat, jujur dalam berbicara, amanah, menjaga hak Allah, mendahulukan perintah Allah dan Rasulnya berbandingkan keinginannya, ya dia daripada zahirnya berpegang kepada tasawuf, amalnya pun juga menepati amalan ahli at-tasawuf. Faham Tom? Jadi ciri khas kepada ahli tasawuf adalah mendahulukan Allah, mencintai Allah dan Rasulnya lebih daripada sesiapapun juga, termasuk dirinya sendiri. Sebagaimana dalam hadis dinyatakan, 3 perkara seorang akan mendapatkan manisnya iman. Yang pertama adalah Allah dan Rasulnya didahulukan berbandingkan kepada selain daripada Allah dan juga Rasulnya. Kemudian ada jelaskan bagaimana kita mencintai Allah. Katanya cintai Allah dengan kamu mengingati nikmatnya Allah. Allah bagi kita nikmat yang luar biasa.
Tapi selalunya orang itu hanya fokus kepada nikmat yang belum ada, belum didapat. Coba sekali-kali kita berfikir, bertafakur tentang nikmat yang kita dapat. Kita malu akan minta kepada Allah apa yang kita tak dapat. Karena terlalu banyak yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, terlalu besar yang diberi oleh Allah, masih macam kita minta-minta terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau kita kita punya anak anak murid wala orang datang kepada kita, hari-hari minta dikasih. Nah, dikasih. Tapi yang diingati yang belum dapat saja, terus dia minta. Kita punya tak cukup ke aku bagi kepada dia. Tapi Allah tidak cakap seperti itu. Dia memberi juga. Cuma kita yang perlu sadar betapa banyak nikmat Allah yang diberikan oleh Allah kepada kita, agar supaya kita tetap cinta kepada Allah dengan mengingati nikmatnya yang diberikan kepada kita. Ahibbullah lima ya'dhukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena dia bagi nikmat kepada kamu. Dan cintailah aku karena cintamu pada Allah, dan cintailah keluarga aku karena cintamu kepada aku. Demikian hakikat hubungan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, ajibtu liman yaqul dzakartu rabbi fa hal ansa fa adhkuru man nasid. Ada orang katanya, saya rasa heran kepada orang yang berkata, saya berzikir kepada Allah, saya sebut nama Allah. Maka katakan kepada dia, bagaimana saya lupa kepadanya sehingga saya perlu berzikir kepadanya? Kalau orang menyebut mungkin lupa, karena lupa. Bagaimana dia akan berzikir menyebut sesuatu yang tak pernah hilang daripada ingatannya? Ajibtu liman yaqul dzakartu rabbi fa hal ansa fa adhkur man nasitu. Seakan-akan dia mengingat yang sudah dilupakan. Al-arifin tidak pernah terpisah daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Zikirnya bukan karena lupa. Syaribtul hubba ka'san ba'da ka'sin. Saya meminum minuman kecintaan, gelas demi gelas, ini terus, yakni memberitahukan rasa cinta ini berkembang dan bertambah dan tak ada penghujung. Semakin dia dibuka oleh Allah untuk mencintainya, semakin terbuka pintu-pintu kecintaan yang amat luar biasa, dan tak pernah puas pun ia untuk merasai minuman cinta. Allah. Semoga kita diberi rasa sikit itu kepada Allah. Jangan sikit banyak saja. Innallaha karim. Allah karim. Allah karim. Faman nafadat asyarabu wala rawitu. Saya tak pernah kenyang daripada meminum minuman cinta. Walihada kata Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyah, katanya mengatakan dalam bait syairnya, katanya walaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaital ladzi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu idza sahha minkal wuddu ya ghayatal muna wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Katanya, andailah hubunganku denganmu ini ya Allah indah dan manis, walaupun hubunganku dengan selainmu pahit dan tak nyaman. Andailah hubunganku denganmu ini sentiasa terjalin subur, walaupun aku terputus hubungan dengan semua makhluk, I don't care. Yang penting bukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Idza sahha minkal wudu, kalau aku dapat makna cinta daripada engkau dan itu tujuan aku, fa kullu alladhi fawqa turabi turabu, yang ada di atas tanah ini akan kembali kepada tanah juga, tak ada nilainya semua. Mahu kedudukan, mahu duit, mau apapun juga, yang bernilai adalah rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka warzuqna amalan yuqarribuna ila hubbik. Ya Allah, berikanlah kepada kami cinta kepada Engkau dan cinta orang yang cinta kepada Engkau, dan dekat dengan amalan yang boleh meraih cinta daripada Engkau. Kata ba'dul arifin, untuk kita dapat meraih cinta dari Allah ini, mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah. Dan
mencari perhatian orang yang dicintai oleh Allah untuk dia cinta kepada kita. Beza orang itu cinta kepada orang saleh dan orang itu dicintai oleh orang saleh. Orang cinta kepada orang saleh itu yang kita minta. Ya Allah, aku mohon cinta kepada Engkau dan cinta orang yang cinta kepada Engkau. Tapi kalau orang dicintai oleh orang saleh, orang itu ada dalam hatinya orang saleh itu, karena orang yang namanya cinta itu kan dalam hati. Kalau orang yang saleh cinta kepada seseorang, beza orang saleh itu sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ada dalam hatinya orang saleh juga akan mendapatkan serpihan daripada cintanya orang saleh kepada dirinya. Oleh sebab itu bukan hanya kita cinta kepada orang saleh, minta dicintai oleh orang saleh. Innallaha la yahfadhu birrajuli salih waladahu wa walada waladihi wad duairat allati haulahu. Allah akan menjaga dengan orang saleh rumahnya, anaknya dan anak kepada anaknya, serta rumah yang mengelilingi rumahnya orang yang saleh. Allahumma ij'alna minal mahbubin al muhibbin ya rabbal alamin.